Hola amigos, espero que tengan un buen día. Esta es una Chrysler Town & Country 1999 de un amigo. Pues mi amigo me manifestaba de que el carro se le recalentaba cuando estaba haciendo altos. Haciendo pruebas de mantenimiento y electricidad, nos dimos cuenta de que lo que estaba fallando era el relay de los ventiladores de enfriamiento del radiador, que está localizado en esta zona. Entonces lo que ha tocado hacer es obviamente cambiar la pieza, ya que los ventiladores están en buenas condiciones. Pero para eso tenemos que movernos en el mismo carro, porque no tenemos en ese momento otro vehículo para ir a comprar la parte. Debido a eso y para evitar un recalentamiento futuro en el motor, hemos tratado de hacer un adapte para dejar los ventiladores de manera directa para poder ir a comprar la parte original a los distribuidores. En este video voy a enseñarles de una manera cómoda, práctica y obviamente barata cómo pueden hacer ustedes para dejar de manera provisional los ventiladores directos para poderse mover en el carro y evitar un recalentamiento. Hago una énfasis en que la reparación que se va a hacer en este momento es de manera momentánea. A continuación les voy a enseñar las partes que utilizamos o vamos a utilizar para reparar el vehículo. Obviamente vamos a ocupar una herramienta multipropósitos. Compré estas manguitas que me costaron alrededor de $4. Alambre número 14 trenzado en color negro y en color rojo. Ocupé 3 pies de cada uno. Compré también un par de pinzas de lagarto o pinzas alligator. Obviamente voy a ocupar nada más la roja. Un cubo 10, su ratchet, cinta aislante y un cuchillo. Eso es lo que vamos a ocupar y en este momento les voy a mostrar paso a paso cómo vamos a hacer para hacer un adapte de ventiladores de manera directa provisional para poder moverse en el vehículo. Lo primero que tenemos que hacer, amigos, entonces es desconectar los ventiladores del control que viene y de alimentación de la computadora que viene después activada por el relay. Se desconectan los ventiladores. Nos vamos a encontrar con esto. Entonces nos vamos a preguntar, ¿y cómo vamos a hacer para conectar dos alambres de esta manera provisional para después volver a conectar esto como que no ha pasado nada? Pues es muy sencillo, les voy a explicar cómo. Vamos a tomar una de nuestras mangas que hemos comprado. Lo que vamos a hacer es cortarla exactamente en el borde hasta donde llegue el metal. Y vamos a evitar quitar esta faldita, por así decirlo. Y nos queda esto. Lo más que podamos que quede hasta el borde. ¿Para qué va a servir esto? Esto nos va a servir para que entre acá. Al mismo tiempo va a quedar socado y va a quedar de un solo totalmente aislado el positivo del negativo de la batería. Como pueden ver, esto es una parte redonda y tiene que entrar en una de las patitas que están acá planas. ¿Cómo vamos a hacer? Porque si lo intentamos hacer así no entra. Pues es una manera muy simple. Vamos a tomar nuestro multitool y vamos a tratar de, a lo que estaba redondo, hacerlo un poco ovalado. Haciéndolo un poquito ovalado, entonces va a entrar de manera fácil en nuestra patita hasta el fondo. Como pueden ver, entró hasta el fondo.
y quedó de manera justa y apretada y ya no se va a mover. Tenemos que repetir la misma maniobra con otra manga y así vamos a tener las dos, una para positivo y una para negativo. Posteriormente vamos a colocar el alambre en la parte de atrás y vamos a apretar solo la mitad de arriba para que sujete el alambre. No vamos a apretar esta parte porque es la parte que va a entrar en la patita. Como pueden ver, ya hice una. Acá está apretada y está así. Lo único que me falta hacer es poner cinta aislante a su alrededor. Ok, amigos, ya logré poner el alambre en el negro y en el rojo. Como les dije, ambos manguitas están apachadas. Bueno, a esta le falta un poco, lo voy a recortar más, pero ya están apachadas y solo falta recortar un poco en esta para poderlas asentar. Ok, amigos, ya realizamos ambas mangas que están apachadas y están recortadas al nivel del metal. Están aisladas y vamos a colocarlas. Vamos a tomar en cuenta el color de la polaridad que trae originalmente el carro. El negro obviamente es el tierra y vamos a ocupar siempre el negro como tierra. Y en este caso el verde es el corriente. Y le vamos a poner un cable rojo para saber qué es el que tiene corriente. Aquí está. Ya entraron ambos. Como pueden ver, ambos están asentados y ambos están aislados. Simplemente vamos a poner cinta aislante para que no se muevan más. Vamos a colocar un poquito de cinta aislante acá para que esto ya no se mueva. Ok, ya podemos ver, está bien fijo. Este es el conector original, lo vamos a dejar de un lado. Y este es el conector que va directamente a ambos ventiladores. De esta manera van a soplar ambos ventiladores el motor. El conector negro o tierra lo vamos a dejar de manera directa al polo de tierra de nuestra batería. Y al rojo lo vamos a dejar de manera móvil agarrado con nuestra pinza. ¿Por qué? Porque realmente si este está conectado a la tierra no va a haber mayor problema para el vehículo. Sin embargo, el de corriente de la batería sí tiene que estar de manera libre. Si está libre de la batería no va a producir ningún daño, pero si queda conectado directo a la batería y queda en contacto con cualquier otra parte, podríamos tener un cortocircuito. Vamos a comprobar si los ventiladores funcionan. Me acabo de dar cuenta de que tengo la batería del carro totalmente llena de herrumbre y ácido. Para eso vamos a ocupar un famoso remedio visto por muchos en las redes y que realmente funciona. Vamos a ponerle un poquito de refresco de coca. Vamos a ocupar un poquito de refresco de cola. No digo el nombre porque no me están pagando nada por ello. Si me pagaran entonces dijera el nombre, pero ustedes perfectamente ya saben cuál es. Como pueden ver, ya quedó en gran parte limpio. Solo queda retocarlo un poquito con un cepillo. El único inconveniente que yo creo que podría quedar acá es que de repente vengan hormiguitas. Pero nadie va a morir por eso. Luego lo limpiamos con un poquito de agua.
Vamos a hacer nuestra prueba de si soplan los ventiladores o no de la manera directa que lo hemos conectado. Esta va a ser la pinza con la que vamos a conectar y desconectar los ventiladores de manera manual, mientras vamos al lugar donde venden la parte original que posteriormente vamos a retirar del chasis. Como pueden ver, los ventiladores funcionan. Tienen que soplar de aquí para acá, de aquí para acá, o sea, soplando hacia el motor. Lo retiramos y ellos se apagan. Lo volvemos a conectar y ellos funcionan. Tratemos que esto quede de la manera más segura y ya no se va a mover. Como les repito, esta es una reparación que se ha hecho de emergencia y de manera momentánea, pero por lo menos evitamos que se nos recaliente el motor y se nos vaya a dañar, costando cientos y cientos de dólares luego reparar todo el daño del motor por un sobrecalentamiento. Si tienen alguna duda, dejen un comentario en la parte de abajo y espero les haya gustado un remiendo fácil, económico y con cosas que quizás tengamos en casa. Muchas gracias y pasen un buen día.